Dami di batana sumurung siang salbu naroha. Imana mangaramuti ate-ate do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tay. Amin. Dia mua kadongan na hinawolongan tabigima hatani Tuhatta di bagasan minggu sadarion ima sian Evangelium Lukas bidusia mamuka ayat 22 rodi ayat 76 songonom ma atana arga waluari dum salpu hata odeng ditugihoma si Petrus si Yohanes doho si Jakobus nakok tudoluk martangiang. Jadi ujung martangiang ibana mimbar ma rupani muhina jala mardinang-dinang ma para ditonna maka taima dua halak doh ibana ima si Musa doh si Elia marhasangapod do nasida idaw akanang kumatahon uju nilakana si pasidungon na di Jerusalem tarpodong do anggo si Petrus do akadongan na alai dungdungo nasida gabe di ida mahasangapon nai nang harak na duai jongjong di labungna jala martahi sirang mana sida sian ibana nina si Petrus ma mandok Yesus o guru dengan nai dison upauli hamima sopo-sopo dulu sada diho sada si Musa sada di si Elia swadong diboto nani doknai madok songoni dope ibana Roma opun sada mangadingkomi nasida gabe hata hutan manasida lah bongot tu habangsa tu bagasan obuni jadi makuling ma sada suara sen obuni madok ondo anakku na terpilih tangi hok kamu ma ibana jadi dong makuling suarai sasada Yesus nama dapun nanasida di si laos mau hom donasida dang di pabotohon nani ida nasidei tu agia ise anggo diaka ari ima yanggo sahatna dia mua kadongan na hinahulongan di bagasan guar itu hatta di guari dotut pukon ima transfigurasi nama rapatan penampakan atau perjumpaan di sadatiki pajumpang do Tuhan Yesus doho si Musa doho si Elia ima nagabi hato ngamun hamuliaw ni dibaka bayako kita majo Tuhan Yesus pajumpang doho si Elia doho si Musa ditikina rap HP dan sajaman nasida sungguh luar biasa perjumpaan. Nah, jala ido nanida ni si Petrus, si Yohanes, si Jakobus, jala nasida do saksi mata. Dang ninna tuninna, dang barita di baritaho, dao, dang dongeng, molo sada peristiwa nakok halongangan na pinatupan ni Tuhan Yesus adong do saksi mata adong namarnida somonido nama naik tu surgo di desisyan naido Tuhan Yesus manakuk usul jadi ada saksi bukan cerita belaka bukan dongeng alai
si tutudo nama saya. Dia mau kadongan kuasa tu halak natuluon di patuduhon di baka Tuhan Yesus dirina napa jumpa, karena mereka lah yang akan menjadi cikal bakal pemimpin dan yang akan menyaksikan, mengatakan kepada orang lain Tuhan Yesus dalam kemuliaannya. Tentu dia bukan sebagai manusia saja. Nah, ahado nang dohonon nitur poko tu hita taringotu transfigurasi nakit. Na parculu hamwa kadongan. Transfigurasi ima pahoton haporsiota na Tuhan Yesus do hape na nidok ni Mesias na pinarbaga hiang. Jadi tidak perlu kita ragu merujuk kepada siapakah Mesias yang dimaksud. Hatani debata madok taringot tusi Yesus do nanidokna. Hal itu diketahui melalui ciri-ciri ketika Musa mengeluarkan bangsa Israel dari Mesir, dari perbudakan, dan membawa mereka ke tanah Kanaan. Maka demikianlah misi dari Tuhan Yesus. Dia menyelamatkan, melepaskan manusia dari dosanya, lalu kemudian membawa manusia itu ke tanah Kanaan yang baru, ima surga hasonangan. Nah, padua dia mua kadongan marhite si Elia dihapor siai bang soido ima somo patujolo ni Mesias naginwaran. Ro ibana lau pasauton haroroni Yesus. Bola do dedok nakin ondo anak hinaolongani rohaku tu ibana do lomoro haku. Jadi tu Tuhan Yesus do ditunjuk, jalan tu Tuhan Yesus do dipasahap haluaun tu hita colma. Alani asa ditugihon minggu estomihi hita sadarion namandok saikoma gabe partanobatwa. Jadi artinya Yesus yang sebagai Mesias ibana napadua kita jala ibana do nagabe partanobatuan dihita. Napatuluhon madiamu kadungan diida sisian natulu halakido nama saya sungguh luar biasa. Dan duk kia masa songoni soya masa songoni alai tidak nasidama di perjumpaan Yesus si Elia si Musa di dok hira di surgoi namasa ditikini gok hakongamon gok hamuleon pola diodoliok si marlinang-linang do pahean nasida woido dapor wahatta molo adong tuluhanak na taida songoni luar biasa do peristiwa. Jadi dia mua kadongan ido benasidok si Petrus o guru dengan nai dison hu pauli hami ma sopo dia sopo tolu sada diho sada si Musa sada si Elia alai suadong di boto nasida nanidok nah. Apakah mereka tidak tahu?
dang nai sian rohana do sian haporsiona do nasida makatahoni atik pe so diboto dope ado lapatan ni perjumpangan ni Yesus si Musa si Elia. Jadi dia mau kadongan perjumpangan nasida ima nama dok naroma tikina Yesus marsitaono Yesus marhasangabot Yesus marhamudia alana tokin nai nama ingotota paringotan ni kama mati ni Yesus. Jadi dipaingot kita, dibuat kita, ditogiok kita. Marhite turpukon duaka nama saya. Yesus memberitahukan kepada muridnya bahwa dia akan menderita dan mati. Demikian juga orang yang mengikut dia juga akan menderita, tetapi harus mau menyangkal diri, mengikut Yesus dan memikul salibnya. Jadi di pabotohdo tuhita di bagasan pikion dada Tuhan Yesus sabe namar sitaono alai do hita aka sihuton ibana do hita na memikul salib do hita marsitaonon alani guarnai asa buah asa saha kita tuhasona antai. Tidak semua kesenangan didapatkan dengan cara mudah. Dari Tuhan Yesus anak ni debata ikon do marsitaonon ibana asa tuhasangapon hamudeon hasona. Jadi nang kita di bagas atikion dipaingok mai kita mengikut Yesus bukan berarti tanpa masalah. Mengikut Yesus bukan berarti tanpa ejekan, tetapi mengikut Yesus yang pasti sampai kepada kesenangan. Nampak pudi dia mau kadongan di dok ayat 25. Jadi makuling masada suara on sian ombuni madok ondo anak natar pilii tangi hokamu maimana atau isi do anaki nanidok ni ayati ima Yesus Kristus puasa ikut tangnolota ibana ala di ibana do cicuni banua gijang ibana do haluon di ibana do surgo hasonaan alani dia muak kadongan sampor siap asa bomot kita tu inganan na pinaradi ni di batang tu hasonangan nasalinnya sai olo mahita mangikuton ibana di bagasan guluta olo kita marsaon olo kita manaon na porsuk alani luar Tuhan. Amin. Matangnya